Halo, halo. Witamy. Jakoś tak muszę. O, tak. Witamy serdecznie. Gdzie jest kamerka? Tutaj, nie? O. No. Ja jestem Niklaus, tu jest obok Aga i to jest Hearthstone. Siema. I zagramy moją talią Smoczy Ogień modyfikowaną. Co jest takiego, moi drodzy, niesamowitego. Będziemy grali. Czochranie murloku. Gramy na tablecie Nvidia Shield. Umiejętności moje i Agi. Zaczął się. No, coś może zaraz się odwiesi. Powinno się A. odwiesi. O. Umiejętności moje i Agi są generalnie na podobnym poziomie. Nie, No. ja nie chciało mi się przechodzić tych wszystkich frajerszczaków na początku. Coś to się ładuje opornie, ale może pójdzie. W ogóle Nie- fajnie są nagrane te głosy w tle. Nie umiem murloków doczochrać. Polerowanie kryształów. To Dobra, już poszło chyba będzie. sprawniej. Chyba będzie. Ała. My jesteśmy kim? Jane'ą? My jesteśmy Jane'a. No i teraz tak, mamy takie karty. Tu trochę kamerka zasłania. A nie, już nie. Przemiana to jest za 4, prowokacja za 4 i przyzwij murloka za... To wszystko sobie zostawimy. A jakbyś oddał to co? To by mi wymieniło na inne. Aha. Gotowe. Dobra, no to tyle. Więcej w tej turze nie zrobimy, Dlaczego? Ja mam... bo nie miałem, mam za mało punktów. Aha. Mam tylko manę. jedną manę i nie Kryształy. mogę, no, Dobra. ani jednej karty użyć. Martin też jest taki sprytny. Dobra, mamy 2, co to mamy? Przyzwij murloka zwiadowcę, no to damy. Wiecie, tu to się może trochę, może się delikatnie trochę ścinać, bo nagrywam to na jakości najwyższej możliwej. Czyli to idzie tam w bodaj no 1080p i w ogóle o, Ale to... trafiliśmy jakiegoś psa. Dobra, czekaj, co my tu mamy? Dobierz 2 karty. A, w sumie nie, to zrobimy tak. Tu go uderzymy. Tu uderzymy na pysk. I tu też. A co ma Marcin takiego domu? Gotowe. Tutaj? No. Totem. A co on robi? Nie wiem w sumie. Bo są różne totemy. Jest taki totem na przykład jeden, co dodaje po jednym chyba HP co turę. O, zaraz zobaczymy. Co to daje? Czekaj, tu gdzieś to było. Aha, nie wiadomo w sumie dalej, co on robi. Dobra. Tu mamy człowieka żabę. Przemień owce w stronnika, to Jabłkę. nie. Prowokacja. Dobierz 2 karty. Dobra, damy prowokację. Prowokacja to jest taka tarcza. I on teraz musi... Walnie w niego. Musi w niego właśnie. Wiem. Tyle Dobra, wiem. a my zaatakujemy mu to. Możesz dać, To, że nie ma takich możesz karт. dać koniec tury. Mogę zamknąć bramę. A. Oj, sorry, zasłoniłam was. Widzicie, jak można fajnie w koopie grać? Co to jest? Nie widzę, mi kamera zasłania. Coś tam można robić, ale kamera zasłania. Opowiewa sztandar. Mhm. A to? To jest balon. No, Marcin sobie myśli. Akurat. Ale to i tak nie tego. A w ogóle widać te twoje flachy na szafie. No. O, to jest ten totem. Musimy go zniszczyć, O, to... bo on będzie mu dawał HP. A kurde. Tak to zrobił sprytnie. A Dobra. nie możesz walnąć z tego jej ognistej kuli? Mogę, ale to jest tylko za jedno. Ale mogę na przykład... tylko czy to się opłaca? Tak se. Dobra, damy to. I trudno. I zaatakujemy tym w to. Albo nie w sumie, bo on mu przywróci i tak życie, bo on ma 4 HP, ja mam 3 ataku. Koniec tury. Dotknij tam tego. Czego tego? Co to robi? Powinno się zrobić fajnego. No, tylko się tak na wietrze powiewa. No i co? Co tu kombinuje Marcin? No,
Kurde. Niedobrze. Co? Czemu? Bo on będzie teraz co chwila doleczał. Musimy mu to zniszczyć. Musimy... Możemy tak? Możemy. Dobra. I teraz możemy na przykład... No nic takiego silnego aż nie ma. To ja dobiorę 2 karty. Dzik. A, nie stać nas na nic innego. No to co? To niszczymy mu to. Co? Manusz? No i po prowokacji. Gliwickiej. Czyli dobrze gramy, tak? Wyborowo. Świetnie. Ale fajnie. Ma jedną więcej. Czemu? Bo no nie zużył. Mm. Kurde, tu się ładuje taka karta Katun, taki pająk. I on jak ma tę kartę, to co rundę ten pająk dostaje jeden życia i 1 ataku. Pozostali stronnicy ja mam tylko 2, to tak średnio się opłaca. Czy on ma coś super mocnego? Za 4 ja bym na przykład to mu zamienił Jesteś kobietą. w owcę. I na przykład dzika przyzwał bojowego. I na przykład walnął go na twarz za 5. I zniszczył mu to. O. Na razie jest tak, można nawet powiedzieć wyrównanie. To jest jakaś jaszczurka? To? No. Zaraz zobaczymy. A to tu już jest? Nie. Albo? Nie. Nie, wyżej. Wyżej. Nie, to jest totem. Mhm. No. Skaloszpony totem. Kurde, ale stół zawalony zawodowo. No fajne, że są różne te plansze do tego. No. I są różne te rewersy od kart. Tutaj Marcin ma za jakieś coś tam gdzieś wygrał, a ja mam tego tutaj nie widać, ale ja mam z Overwatcha, bo to obie gry są od Blizzarda i one Co się... stało? Kończy mu się czas na turę. Aha. To tak się dzieje. Mhm. Kurde, jak on odpali tego pająka, to się obesramy. No to zabić go. No nie mogę pająka mu zabić, bo on go ma, jeszcze go nie ma, no ma go w talii gdzieś, nie? Aha. Szlam z prowokacją, o, to byśmy mogli mu zamienić w owce, bo to jest bardzo mocne. I moglibyśmy przyzwać tutaj tą prowokację. O. Ale strasznie słaba ta prowokacja na hita. I teraz tak bym zrobił. Tak. I na twarz. I tu jeszcze tak. O. Mistrzowskie zagranie niczym wielki szu. Zaś totem, co leczy. O, ta karta jest ukryta, jej nie można, dopóki nie zaatakuje, to nie można nic zrobić mu. Mroczne wilki są gotowe. Po twojej prowokacji. Kurde. To może być tak, że ja będę miał przewagę, a potem... O, patrzcie teraz, kurde. Holokaust. Znaczy nie wolno tak mówić, żartowałam. To było dobre, kurde. Czekajcie, zróbmy tak. To jest trochę groźne. I tak, no dobra, to zróbmy tak. I dobijmy. I na pysk. Tylko, że jak odpali Katuna, to mi zostanie tutaj... Może mi zostać 8 HP nawet. Jakby wszystko poszło na twarz. Jak coś, to wiemy, gdzie Marcin mieszka, to go potem zniszczymy w prawdziwości.
Aha, czyli ten totem jest losowy. Tak. Ukrytą. Kotek. To będzie leczyło. Ujety. Dobierz 2, stronnicy otrzymują, to jest szarża. To by nie Może było... dobierz tą dobierz szarżę i dobierz kartę. Dobra, to damy tak. Znaczy ja nie wiem, nie umiem. Damy szarżę. O, bardzo fajnie podeszło. Prowo. I teraz tak, mógłbym... zaryzykujemy. Dup. Dobra, i dup. Może wygram. A jak dotknę tego, to będzie widać, jak te karty się nazywają? Tak, Lustrzane odbicie. Dlaczego tu jest baba na tej karcie? no, czemu nie? Nie wiem. O, kurwa. Jest. To chyba trzeba go teraz kopać. No ale... Czekajcie. Się zrobiło nieprzyjemnie. A sklep Marcina... Tak, teraz ja sklepię. No. Tylko, że zostaje mu 2 i ja nie mam tutaj za bardzo... Ała. Przepraszam. Uchwa zamach. Nie mam go czym tutaj zaatakować. Dobierz kartę. No musimy próbować. Nie mam żadnej prowokacji. On mnie zabije. Nie, bo ma widzisz 12. On mnie kurde porobi. Samą tą jedną mnie może porobić. Gotowe. Gdzie popełniliśmy błąd? Trzeba było tam tak nie walić na twarz. Trzeba było tam na opak dać ten tablet. Żeby ta kamera była tu. Czemu? Bo byśmy jej palcem nie zasłaniali tak dużo. Sam się nie zasłaniaj. No i on mnie porobi, no. Nie porobi. Cały czas miałem rację. No. Jest. No i teraz tego... No jak? Przecież porobi Ale nie, kogo? przecież on ma tego. No co? No możesz walnąć, ale... Czekaj, pokaż. No i weź tym tu. No nie mogę, bo jest prowokacja Aga na stole. No spróbuj. Trzy prowokacje są Aga na stole. Aha. No dobra, no to przeżyj jeszcze Czekaj. jedną. A nie przeżyjesz jeszcze jednej tury. bo No on nie cię przeżyję. walnie. A ja nie mogę, a ja nie mam ani jednej prowokacji. To ja to przegrałem już. Co ja mogę jeszcze? Mogę no takie coś zrobić. A czemu nie dałeś tego na niego? Mogłeś tą kartę przecież dać na... Prowokacja by tego nie zablokowała? Kufa, nie wiem skąd mam wiedzieć. Ja też w sumie nie wiem, ja w to dawno nie grałem. No to przywróć sobie zdrowie. Zażyj lekarstwo. No, trochę się szansa pojawiła. No i Dobra, przecież jak zrobisz rozwalam mu następną turę... prowokację i tą... Dobra, Przecież zobaczymy. teraz Aż wystarczy, mnie że ręka walniesz boli. go z tego Tegesa. Ja chcę zadać decydujący cios. Uwaga. No Marcin. A nie no, może nas porobić przecież. Czym? Ile ma? 7, Właśnie, no. 11. To nie może. Bo ma zamrożonego Na katuna. 3 do ataku. Aha. I dobije. I 7 Nie może, dokończy. bo ona śpi. Ja pierdzielę. Czekajcie. Kurde, O, kula ognia. Kurde. Dawaj. kurde. Kurde. Ja chcę. Ja Coś, chcę. no. Aż ścięło. że wygramy. Ale fajne pizło. Prawie się udało wbić level. Hurej. No. I moi drodzy, tyle. To były ciężkie boje. To były ciężkie boje. Już widzę, jak bardzo negatywne będą komentarze. Jeszcze coś nas tutaj aż zaczęło ścinać. No bo generalnie nie jest polecane nagrywanie w takiej jakości, jak ja to nagrałem. Bardzo wysokiej, lepiej w wysokiej po prostu. Także już tak to będziemy robić. Następne razy. No stuknij, no stukam. Coś się nie chce zrobić. Dobra, to ja tutaj wyłączę. Moi drodzy, dzięki za uwagę. Zostawcie tam, zostawcie łapkę. Wiadomo, teraz tu zasłonię na moment.
za taką kurde wyborową grę. Musi być jakiś skrót tutaj od razu, żeby to wyłączać, ale ja do tego jeszcze dojdę. No, to moi drodzy, trzymajcie się.